Cha Shalo Sadar Baptist Women Society ni sak tharmung bai patne hatini kaya hadugo khlaijaka sakmusungi kaisa theirimani panda manjaka SNBWS ni tangphangjak Anjali Deborma asuk phangjak Sobita Deborma SNBI ni pastor Bisho Deborma tei pastor Sitaram Rupini akosong pandawa bebagai Khorang ni chidong lukurok musungui theiya phalaikha Salkotor Sal, Painai Christmas Halo Buskangotonoi, Sa Shalo, Sadar Baptist Women Society ni sak tharmung bai, Patne Hatini Kaya Hadugo Khlaijaka sakmusungi kaisa theirimani panda, Manjaka SNBWS ni tangphangjak Anjali Deborma, asuk phangjak Sobita Deborma, SNB ni pastor Bisho Deborma, tei pastor Sitaram Rupini akosong. Pandawa bebagai Khorang ni chidong lukurok musungui theiya phalaikha. Bos kami ni Bebudas ni. Aja nung obo tini de puila thui de na agiro gori rekha wase pan. Tini puila Bo kami ni. Ne tini de puila de na agiro de rekha thui. Agir ka tinda. Bo kami ni. Soba mani para. O thui de mani ne tini de puila de na agiro rekha. Tini puila. Agiro gori na mane or nan puro khaini ya. Le gora ide par. Bo kami ni. Sadar parang. Nung obo hai agiro pun thui je rekha. Tini bagai waitam rekha. Samung Sukumar Debrama. Bo kami ni. Yang edisi Khorang circle ni kita kabra kami ni. Ya. Nung tini de puila de na agiro go rekha. Ang lagi abar kami ang mat rolet kerja. Pandawa kok sana thangai SNB ni pastor Bisho Deborma shakha. Omitorung nang mahambaya paro. Omo haike Kabaya wi thangna October tongphano dini o taisa jara napime bagai angbo bongni khorang khanakai khobor khanakai chithi nu khangkai taisa tini pori oi gana klaibla tini tinta o preaching tongo tai rasgato bo yangsi ni sarkolo bo kai abun sakang thang phaine kai sini bori rong secretary phaika lain hambai jeng tai oro gabangma kok sanaya tamkai sini doctor nangku mani kok saka bini physical time ba medical time abo belai kaham nangku mani sengabrong no bakha saibu maya ba Bini jeng khanaka ang mokoita bini bisingkai saimea tongmana saimanka ang bagi bang bini lapungka oro thai ang thirimea phano tei gabangmar nairong bisingkai tei bini bisingtai bo khraimanka ang bagi blaina hambai ani bagi bo kaisa lapungka Ja sani sakmusungui o theirimani pandawo theirene lukurokni khatungmani mokolok lai thotok obo haikheno buskangni salrogo bo dalbidal Lokoham Samungni bisingtai hasteni chuiga lukurokno chubanani bukhak sekangai phainai o motha obotei ketalkhe sajaknai kokurei Mandani simi molini kokthom Chini Khorang